Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan dan kita cintai, yang mulia Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir, serta para alim ulama, guru-guru agama, para jamaah majelis zikir dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih membicarakan tentang fadilat dan makna yang terkandung dari zikir-zikir yang ada dalam Ratibul Haddad Amaliyah yang kita baca di majelis ini. Minggu kemarin kita membicarakan tentang keutamaan daripada Bismillahirrahmanirrahim. Dikatakan, "Man arada an ya'isha sa'ida wa yamuta syahida, falyaqul inda ibtida'i kulli syai', Bismillahirrahmanirrahim." Barang siapa handak hidupnya beruntung dan matinya syahid, arti syahid itu diampuni dosa-dosanya, kaya apa haja banyaknya dosa. Hidupnya bauntung, bila mati kena dihukumkan syahid, dosa-dosanya diampuni. Falyaqul, hendaklah dia mengata, inda ibtida'i kulli syai', ketika memulai tiap sesuatu, itu Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kada ngalih kada bila handak hidup bauntung tu. Bila handak nang apa kah? Babismillah. Nah, tanda seseorang itu hidup bauntung dikatakan, "Min sa'adatil mar'i arba'atun." Termasuk keberuntungan hidup seseorang itu tandanya tu ada ampat paling tidak. Yang pertama, an takuna zaujatuhu salihatan. Bahwa adalah pasangan hidupnya itu urang saleh, salehah. Nang pas lah. Artinya, pasangan hidup itu maulah inya batinggi derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bisa haja seseorang itu diuji Allah dengan liwat pasangan hidupnya. Seorang suami misalnya diuji Allah dengan bininya tu wani misalnya, tapi inya kawa sabar. Nang kawa manyabarakan tu siapa? Allah Ta'ala. Nah, jadi Allah Ta'ala handak meninggiakan derajat lawan si lakinya melalui bininya nitu. Jadi jangan dianggap kena diarti bila bininya kada saleh, ja kada baik, berarti tanda urang tu hidupnya kada bauntung. Nah, ini kita nang menyikapi ini. Ada seorang istri, lakinya nakal, lakinya kada baik, tapi inya disabarakan Tuhan menghadapi laki nang kaya itu. Maka itu bini bauntung. Allah handak meninggiakan derajatnya lewat ujian laki. Dan bini-bini nang sabar atas kalakuan lakinya nang kada baik itu, hari kiamat kena dikumpulkan dengan istri Rasulullah di dalam surga, yaitu Sayyidah Asiyah binti Muzahim. Asiyah binti Muzahim ini waktu di dunia diuji Tuhan dengan bersuamikan balaki lawan Fir'aun. Fir'aun lakinya Asiyah tu. Tapi inya sabar. Lalu begitu katahuan oleh Fir'aun bahwa Asiyah ini beriman dengan Nabi Musa, maka disiksalah Asiyah ini di gurun Sahara, di padang pasir. Disiksa. Kada boleh diberi makani, kada boleh diberi minumi. Jadi sampai nang tubuh Asiyah nang bini-bini tuh ditindihi dengan batu besar di padang pasir situ. Tapi sebelum meninggal, Asia ini sudah berdoa, "Rabbibni li indaka baitan fil jannah." Wahai Tuhan, ulahakan bagi ulun surga, ulahakan bagi ulun baitan fil jannah, istana dalam surga. Istana dalam surga. Dan sebelum meninggal, Asia sudah diperlihatkan Allah kediaman sidin dalam surga. Sehingga kaya apapun siksaan nang beliau terima, kada dirasa lagi sampai roh sidin keluar dari jasad. Karena kekuatan iman dari Asia, keteguhan hati Asia menjaga keimanan kepada Allah, akhirnya Sayyidah Asia ini diganjar Tuhan dengan apa? Dengan dikawinakan Tuhan di dalam surga dengan sepaling mulia makhluknya, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah riwayat, ketika Sayyidah Khadijah Al-Kubra handak wafat, ujar Nabi, "Wahai Khadijah, bila aku bakirim salam lah lawan madu ikam." Takajut Khadijah mendangar. Artinya, jar Khadijah, "Apakah pian pernah babini lain pada ulun, wahai Rasulullah?" Ujar Nabi, "Kada, Khadijah ai." Artinya apa? Bila ikam, artinya, wafat betamu Allah, ikam kaina dimasukkan ke surga, kaina ikam ditamuakan lawan Maryam dan Asiah. Allah telah mengawinakan aku kaina di surga dengan Maryam dan Asiah, itu calon biniku, ujar Nabi. Jadi Siti Maryam dan Asiah itu bininya Rasulullah. Dan urang-urang surga kaina diundang barataan untuk menghadiri perayaan daripada walimah perkawinan Nabi dengan Maryam dan Asiah itu. Jadi acaranya di surga, seluruh urang surga diundang. Jadi di situ kesempatan urang-urang surga nang di bawah tu kaina nang datang ke tempat Nabi, surga nang paling tinggi, paling indah, nang disebut wasilah nitu. Mudahan kita barataan tamasuk urang-urang nang dapat undangan kaina menghadiri perkawinan Nabi dengan Asiah dan Maryam. Nah, itu urang-urang surga aja nitu. Amun kada urang surga, kadada undangannya. Ya, artinya mudahan kita termasuk ahli surga barataan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama, an takuna zaujatuhu salihah. Artinya pasangan hidupnya tuh membuat inya tinggi derajatnya di sisi Allah. Tapi nang nyaman itu dihadapi bila bini itu dasar urang salihah, nang membantu kita untuk taat, wah, nyaman banar nitu. Kita kulir baibadat, inya nang memberi semangat. Kita kulir menuntut ilmu, inya nang memberi semangat. Kita kulir bangun untuk sembahyang subuh atau tahajud, inya nang menggarak. Wah, nyaman banar nitu. Seandainya belum lagi kita punya pasangan nang kaya itu, jangan dianggap, "Wah, aku ni kada beruntung," kada. Allah Ta'ala itu Maha Tahu dengan nang terbaik sagan kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nang kedua, an takuna auladuhu abrara, bahwa anak-anaknya tu bakti lawan inya. Itu tanda urang bauntung. Tanda urang bauntung itu punya anak bakti. Bauntung banar urang nang baisi anak bakti itu. Anaknya bakti lawan Allah, bakti lawan Rasulullah, bakti lawan kuitannya. Untung banar. Napa untungnya? Karena setiap kali si anak itu berbuat taat, si kuitan itu mendapatakan pahala dari amal ibadah, amal taat nang dikerjakan si anak itu. Sama pahalanya. Cuma kita hidup ni kita kada melihat lagi. Kaina bila kita mati, hanyar kita melihat setiap kali anak kita sembahyang, kita dapat pahala sembahyang. Anak kita puasa, kita dapat pahala puasa. Anak kita zikir, kita dapat pahala zikir. Anak kita bersalawat, anak kita hadir ke majelis ilmu, kita dapat pahalanya. Tanpa mahadiahi dengan dua arwah, kada syarat nitu. Kada usah mahaul gin bila kada baduit, kada usah dipaksaakan. Kada wajib jua mahaul nitu. Amun kadada duitnya, amun ada duitnya baik banar. Amun kadada duitnya tuh, ani bahutang-hutang, tahutang-hutang sagan mahauli kuitan misalnya, bayar kada? Hutang kulir banar bayar. Alasan sagan mahauli kuitan, mahadiahi kuitan, tapi bayar kada. Kasian kuitan dijual ngaran sidin, sidin sudah mati. Mun kada baduit, kita haja nah banyaki baamal taat, banyaki baamal baibadat, pahala sampai haja ka kuitan, sampai haja. Kanapa mati sampai? Karena sebab sidin kita ada. Sebab sidin kita ada. Nah, di sinilah kasih sayang Tuhan lawan kita hamba. Bila kita baisi anak saleh, kita dapat pahalanya. Sebagai orang tua, kita dapat pahala dari apa yang diperbuat oleh anak, dari amal kebajikan. Tapi bila anak itu berbuat maksiat, berbuat dosa, itu kada otomatis dahulu dapat, tergantung kita. Bila kita kada mengarahkan anak kita kepada kebaikan, malahan kita mendukung anak kita untuk maksiat, maka setiap kali anak kita maksiat, kita dapat dosanya jua. Kita dapat dosanya. Anak misalnya maarak bebinian, himung. Anak kaluar kada bakarudung, himung. Malahan didukung anak. Napa nak ikam membawa anak urang mutur buruk tu nah, pakai mutur hanyar. Wah, gitu. Dosanya tu liwar nitu. Anak maksiat didukung, saurang bila mati kena, setiap kali inya maksiat, dosanya mengalir tarus nitu. Tapi bila kita mendidik anak kita, mengarahkan kepada nang baik, kita padahi inya, kita nasihati inya, bahkan kita upayakan inya sakulah kepada pesantren, sakulah ke nang baik, tapi inya haja nang kada betah, inya ampih sakulah pesantren sehari dua hari ampih. Kuitan sadang membujuk, marayu, tapintar inya menjawab. Ampih. Si kuitan nang kaini nih, bausaha banar sudah membaikakan anak. Mati misalnya atau kada mati kah? Setiap kali anaknya maksiat, setiap kali anaknya berbuat dosa, kada sampai lagi dosanya ka kuitan. Allah memutuskan hubungan itu. Fala ansaba bainahum yauma idzin wala yatasaalun. Kadada hubungan lagi itu, Allah nang memutusakan. Jadi tergantung kita. Nah, tapi kalau amal kebajikan, amal kebaikan, itu biar anak kada mahadiahi kuitan, pahalanya mengalir terus. Setiap kali anak itu beramal. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu anugerah yang besar kalau kita diberi Allah anak nang saleh salehah, nang bakti, nang baik. Kaya apa caranya sekira kita bisi anak nang baik tuh? Anak nang baik tuh kaya apa caranya? Nang pertama, banyaki badoa dahulu. Banyaki badoa. Doanya napa nang diajarkan Al-Quran tuh? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Itu baca doa itu tarus. Baca doa itu. Kita punya keinginan handak diberi keturunan yang saleh salehah. Doa tu baik haja dibaca nang bujang kah, nang belum bebini, belum belaki, baca nitu. Karena doa tu bukan hanya minta zuriat nang qurrata a'yun, tapi diberi azwaj, pasangan. Diberi pasangan nang qurrata a'yun jua, penyenang hati, penyejuk jiwa. Baik amalan itu tuh, Quran malajarin itu. Kemudian bila baanak, ngarani anak tu nang baik. Jangan dingarani anak dargum. Ngarani anak tu nang baik. Nang baik tu bisa maumpati ngaran, ngaran nabi, ngaran wali, atau nang mengandung makna. Nang mengandung makna. Jadi doa pang ngaran ni. Mun ngaran-ngaran nabi tu baik barataan. Apalagi ngaran-ngaran nabi kita, Muhammad, Ahmad, anak Muhammad Ibrahim, Ahmad Syuaib, siapa baik ngaran-ngaran nabi tu. Tu ngaran wali, ngaran malaikat baik jua. Ridwan, Malik, baik haja. Jibril, ada haja ngaran Jibril. Mikail, baik nitu. Israfil, Izrail. Cuma bila ngaran Izrail tu mahayai urang, mailangi urang kan, tok-tok siapa? Izrail. Bisa mati takajut saka urang. Nah, baik ngaran malaikat baik jua. Atau ngaran sahabat Nabi baik. Karena ngaran itu jadi doa. Jangan pambarang maulah ngaran tu, jangan pambarang. Jangan pambarang. Ada bahari ngaran sidin tu Patra. Patra itu bahasa Arab terputus artinya. Jadi sidin tu bebinian orangnya, ngaran Patra, terputus. Dangsanak sidin ada Maria ngaran, baik-baik baanak, baanak berataan nang dangsanak tuh. Bakaturunan bacucu, sidin tu haja. Sidin tu haja kada mau baanak. Padahal kada ala-alang laki anam. Mau baanak. Sampai meninggal. Untung nang dangsanak nang menggaduh. Anak kadada, laki kadada lagi. Tapi dangsanak ada paadingan nang menggaduh sampai sidin meninggal tu. Jadi ngaran tu jadi doa. Jangan kita bangga nang panting kalakuan, nang panting akhlak, nang panting artinya gawian jua aja. Perkara ngaran kada kawa, ngaran tu pasti berpengaruh. Tuan Guru, marilah kita dengari ceramah Tuan Guru Muhammad Ibrahim. Nyaman jua didangar, dasar berpengaruh. Tapi ni kita dengari ceramah dari Tuan Guru nang bangaran Ayam. Nah, ya apa nih tuh? Biar urangnya bulang kaya kataraan, tapi ngaran Ayam. Kiai Haji Ayam. Nah, berpengaruh kalo jadi tetawaan urang narai. Jadi ngarani nang baik. Kemudian bila ada rajaki, akikahi. Akikahi inya. Bila lalakian dua ikung kambing, bebinian seikung, kawa haja. Kaina tunggal ikungan misalnya kawa haja jua. Kawa haja tunggal ikungan. Saikung dulu tahun ini, kaina tahun dudi kaina saikungnya, kawa haja jua. Itu nang paling afdal, paling afdal. Tapi ibarat nang saikung haja lalakian, kada papa jua. Artinya sah haja akikahnya. Cuma nang afdalnya bila lalakian tu dua, babinian saikung. Cuma seandainya lakian tu saikung haja, sah haja jua, sah. Kullu maulud murtahanun bi aqiqatih. Setiap anak itu terpasung, tergadai dengan akikahnya. Berarti kakanakan itu bila balum baakikah, tapasung. Tapasung pertumbuhannya, tapasung kecerdasannya. Lihati pian bila pian handak mancuba, pian baisi anak saikung diakikahi, saikung kada, nang mana pintarnya nah lihati. Bila handak mancuba. Nang mana tapintar, nang baakikah kah atau kada? Itu urang baakikah tu urang nang maamalakan sunnah Nabi. Mulai kakanakan sudah dididik maamalakan sunnah Nabi. Jadi inya tu dicintai Allah, disayangi Allah. Dan kalaupun kada kawa dahulu kambing, han, ulun mambari jalan solusi dahulu nah. Bila kada baduit waktu batasmiah anak tuh, kada baduit dahulu akikah kambing, pakai mazhab Ibnu Abbas. Baakikah dengan ayam atau itik. Nah, bujuran nih. Mazhab Ibnu Abbas. Mazhab Ibnu Abbas. Jadi ayam jagau kah? Sakira gagah urangnya jua. Jadi pas maakikahi anak tu nang kita kada baduit, kada baduit. Kalau kisahnya nih dulu nih kada baduit, kaina niatakan kita mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i akikah tu hanya sah dengan kambing atau sapi. Kalau sapi batujuh kawa baakikah, atau hadangan batujuh jua. Tapi bila kada kawa kambing atau sapi atau hadangan tadi, kita kawa akikah dengan ayam atau itik. Barang haja dahulu, handak itik Japun kah? Sakira harat guyangannya. Jadi, tapi kaini cara menyumbalihnya, sengaja aku melaksanakan sunnah akikah sagan anakku. Sambat, sagan waktu menyumbalih tu dulu berniat, sengaja aku melaksanakan sunnah akikah sagan anakku Ipul misalnya. Misalnya, dengan menyembalih itik Japun. Taklid kepada Imam Ibnu Abbas. Itu harus tahu tuh, ini kena calon-calon abah ini nah. Harus tahu. Ini sengaja aku melaksanakan sunnah akikah sagan anakku, sambat ngarannya, dengan menyumbalih itik atau ayam jagau. Taklid kepada Imam Ibnu Abbas karena Allah Ta'ala. Nah, sumbalihan. Nah. Jadi baakikah nih tu dulu. Jangan mahadang sugih. Nang penting kita amalakan sunnah. Di mana aja kitabnya? Buka kitab Hasyiah Bajuri di dalam masalah akikah. Lalu handak mencari kitabnya kena kitab Hasyiah Al-Bajuri tentang akikah di dalam tu ada. Baakikah dulu. Oh, kaina haja. Jadi ayam kah, itik kah? Kada jadi masalah. Panting baakikah. Kaina bila ada rajaki, bila ada rajaki hanyar Oh, alhamdulillah, insya Allah, dan itu insya Allah kalau niat ada, aku bila ada rezeki aku handak beakikah, maasai akikah dengan menurut mazhab Imam Syafi'i, kambing atau sapi. Insya Allah ada jalannya itu. Karena Allah memandang keinginan hati kita mengamalkan sunnah baginda Rasulullah. Tapi kita amalakan tu semampu kita itu. Ini kita ni kadang-kadang manyarah bedahulu, ah kaya aku ni kada mungkin kawa beakikah. Tapi tatap ai betasmiah. Betasmiah. Nukar ayam sekian kilo, sekian ikung. Ini, tapi karena kadada ilmu, kada mau mangaji, akhirnya sampai ganal anak kada sing akikahan. Banyak nang kada beakikah lagi kita nih. Jadi mana afdalnya akikah lawan kurban? Mana afdalnya akikah lawan kurban? Afdal akikah. Kalau kurban itu sunat kifayah. Kurban itu sunat kifayah. Kaya apa aja? Misalnya pian dalam sabuah rumah itu urang belima misalnya. Pian, bini pian, anak. Anak betiga misalnya belima. Saikung pian haja nang bakurban. Tu sudah mencukupi nang kalima tu dalam pengertian walaupun pian sugih kadada celaan kena. Kanapa ikam kada bakurban? Kanapa kada bakurban kalima-limanya? Kada. Dicukupi oleh saikung nang dalam rumah itu bakurban. Walaupun dituntut sebenarnya bakurban tu bila ada duit labihan itu kita, bahkan amun ada duit saban tahun kita bakurban baik banar. Tapi seandainya kita nih, kita haja sebagai kepala rumah tangga, kita haja nang bakurban, kita haja nang umpat arisan kurban. Mbah kada umpat lagi, bini kada diumpatakan, kada dicela tu di akhirat. Karena hukum bakurban itu sunat kifayah. Sunat kifayah. Adapun akikah itu hukumnya sunat ainiyah. Akikah itu sunat ainiyah, artinya kesunnahannya itu ainiyah per orang. Per orang. Kita baakikah. Bini kita dituntut jua baakikah. Kita 10 anak, salusin anak, salusinnya kita akikahi. Sunnah kalau kita baduit. Kalau kada baduit, kawa nukar ayam, ya akikah ayam tadi. Atau itik tadi. Caranya tadi, ya dengan apa? Dengan niat. Niat kita umpat kepada mazhab Imam Ibnu Abbas. Ibnu Abbas tu anak kamanakan, anu, anak, anu apa, Ibnu Abbas tu sapupu lawan Nabi. Karena Ibnu Abbas itu kuitan sidin, Abbas itu pamannya Rasulullah, ading daripada Abdullah. Dan langsung dibimbing oleh baginda Nabi. Sidin nang berijtihad, nang mengatakan sah akikah itu dengan apa? Dengan ayam, itik. Jangan kada diakikahi, jadi nang belum baakikah, baakikah saurang barang. Sudah ganal-ganal nang besisingut bawah atas nih sudah. Kada kawa jua lagi maharap kuitan, kuitan sudah meninggal misalnya. Atau pian umpat bakurban, kalau arisan kurban di kampung, bulih haja pian niat akikah. Jadi kurban tu nang saikung sapi tu batujuh kalo, bulih sebahagian niat akikah bagi nang belum baakikah, sebagian bakurban. Bulih. Cuma bila niat baakikah, daging itu mesti dimasaki, lalu nang masaknya dibagi ke urang. Kalau kurban itu nang mantah dagingnya, nang dibagiakan tu nang mantah. Kalau akikah itu nang masak. Memasak itu gin kan disunahkan nang banyak gulanya, sakira tafaul anak nang diakikah ini manis, Manis senyumnya, manis kurihingnya, manis kalakuannya, manis ucapannya. Nah, itu mulai diakikah itu sudah kaitu niatnya. Jangan baakikah nih banyak asam kamal. Pas asam, masam kalakuan, kurihingnya masam, pamandirannya masam. Apalagi dijilat, masam jua paluhnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, akikahi jangan kada nitu. Itu solusinya sudah ada. Nang penting lagi, anak itu dididik. At-ta'dib, didik inya. Didik dengan pendidikan agama. Bila saurang kada kawa mendidik, cariakan guru. Cariakan guru. Jangan anak nini ni didikannya tu kada kita perhatiakan. Salah kita. Lawan kita ni nah sebagai kuitan mesti malajari anak kita agar perhatian lawan gurunya. Sakira takzimnya lawan guru itu di hati ni ada. Cintanya lawan guru tu ada. Karena berkah itu dengan kadar cinta, dengan kadar takzim. Guru Sakumpul tu nah sidin saban malam sidin mangaji, disuruh abah sidin mangaji Quran lawan Tuan Guru Haji Usman kah ngaran paguruan Guru Sakumpul Quran tu. Nah, jadi setiap malam dalam kondisi nang fakir tuh. Karena Guru Sakumpul ni menurut riwayat itu 7 tahun urang balima kalo lah. Abah sidin, mama sidin, nini sidin Salabiah, ading sidin Rahmah lawan sidinnya urang balima di rumah tu. Kan Abdul Ghani, Hajah Masliah, nini sidin Salabiah, sidin lawan Rahmah, ading sidin Rahmah. 7 tahun nang makan gadang pisang. Dalam kondisi sulit nitu nah, abah sidin nitu, Abdul Ghani itu begitu perhatian kepada pendidikan abah guru. Setiap malam tu Guru Sakumpul tu disangui lawan sabutul, sabalik susu minyak gas. Sabalik susu minyak gas. Itu haja nang kawa. Nah, dibawakan ka anu paguruan. Kanapa? Karena bahari lampu ni kadada. Lampu listrik nih cuma lampu nang baminyak. Yang bahari strungking paling nyarak, ya kalo, minyak gas kalo isinya. Minyak gas itu saban malam. Tanda kita perhatian mendidik anak kita, sakira perhatian lawan gurunya. Ini kada, anak, paguruan anak haja kuitannya kada tahu. Apalagi ulun ni kada maadu-adu kada, apalagi nah handak nak bawakan guru anu, ni kuitan hibak baisi kabun durian sabanyakan, sabigi-bigi kada sampai ka paguruan anak. Baisi kabun tiwadak, mendangar habarnya haja, kadada maatari paguruan ni, kada mangadu kada, tapi bujuran. Nah. Lihati kayapa bila kuitan tu perhatian wan pendidikan anak, kayapa suksesnya anak tu. Guru Sakumpul tu kayapa? Ai tahadau tahabbu. Berhadiahlah kalian, tahabbu, maka akan saling cinta, saling cinta. Datang anak ke rumah gurunya. Nah, ini kiriman abah guru ai nah, tiwadak sakarung. Misalnya nih, kada melekat lah si anak tu di hati guru. Memang itu dicari. At-tamalluq mazmum, mencari muka itu tercela, illa fi talabil ilmi, kecuali pada waktu menuntut ilmu. Ini ada peranan kuitan nih, handak mendekatkan anak lawan gurunya. Arwah abah ulun tuh pernah datang ka anu guru di Gampa tuh, arwah abah. Lalu ujar arwah abah, "Ulun sarahakan guru ai anak ulun," nyambat ulun nih, "anu pian, anggap inya anak." Tu arwah abah nang menyerahakan tu. Arwah abah. Dan guru beberapa kali bekisah ini kepada urang-urang bahwa arwah abah ulun pernah datang ka anu sidin, manyarahakan ulun lawan sidin. Nyarahakan. Kita pernah lah kaya itu lawan paguruan, lawan guru-guru anak kita pernah lah. Kita handak anak kita saleh, anak kita beilmu. Kita ni kadang-kadang imbah masuk anak ke pesantren, kada tahu lagi di habar, malahan bila ada peraturan pesantren nang pina mangalihi anak, protes. Bila ada peraturan pesantren tu ngarannya kada usah lagi, tu aturan saurang haja lagi. Seakan guru ni handak menyakiti, menyakiti haja ka murid. Kayapa anak handak sukses, kayapa anak handak berhasil. Ketika peraturan pesantren dianggap kabaratan, protes nang kuitan. Mangali anu apa, kada mendukung. Nah, jadi didik anak. Bila saurang kada kawa mendidik, sarahakan ke guru-guru atau cariakan guru. Dan guru itu diperhatiakan. Jangan menyarahakan anak wara. Itu kaya menimbai saurang anak nyamannya haja. Ini kada maadu-adu kada, kadada mangaluh kada. Ujar Habib Mustafa, ini begaya haja, tapi bujuran. Kemudian kalau anak tuh handak baik, jaga makanannya, jaga pergaulannya. Nah, itu dua tuh nah, ini terakhir nih nang paling sudah paling berpengaruh, jaga makanannya, jaga napanya? Jaga pergaulannya. Jaga makanan, jaga pergaulan. Makanan itu paling berpengaruh. Kullu lahmin nabata min suhtin fannar aula bih. Setiap makanan nang haram nitu, setiap daging nang tumbuh dari makanan haram, fannar aula bih, naraka. Daging tu cagaran naraka membakar daging nitu. Amun sudah dijatahkan sagan naraka, kayapa anak handak baik? Mun kita memberi makani anak dengan nang haram, itu sagan jadi balaman naraka haja lagi daging anak tu. Berarti saurang kada sayang lawan anak. Mun cagaran manyiapakan anaknya untuk dibakar api neraka. Untuk dibakar api neraka. Napa kada sayangnya? Ai diberi makan nang haram anak. Jadi bila pian nih sayang lawan anak nih, masalah nang cagaran ungkus anak nih nah bujur-bujur diapiki, bujur-bujur dipelihara. Kasian anak inya, kasian anak. Lawan lingkungannya, pergaulannya dijaga. Lingkungannya. Al mar'u ala dini khalilih. Seseorang itu atas agama kawannya. Baik buruknya agama seseorang, lihati kawannya. Lihati kakawanannya. Man sahibal akhyar sara minal akhyar wa in kana minal asyrar. Siapa bakawan orang baik, dia akan jadi baik sekalipun dulunya dia jahat. Ini pengaruh kawan. Wa man sahibal asyrar sara minal asyrar wa in kana minal akhyar. Siapa bakawan orang kada baik, dia akan kada baik. Dia akan jadi orang kada baik sekalipun dulunya inya orang baik. Kita sebagai kuitan mesti berperanan menjaga dua tadi nah, makanan anak lawan pergaulan anak. Ada orang kada bisa beruku, takawan ahli ruku, sekalinya ahli banar beruku. Sabungkus kada mayu sehari. Asal kada tahu di bebinian. Takawan urang nang ahli bepacaran. Sakalinya wahini kada lagi ahli, datunya bepacaran. Hati-hati lingkungan nih, hati-hati. Urang asal kada katuju manguya urang, mamandir urang, takawan urang nang katuju mamandir urang, jadi ahli mamandir urang tuh. Urang nang ini asal kada katuju berdusta, takawan nang ahli dusta, katuju berdusta cagaran tuh. Pengaruh kawan ini luar biasa. Urang jahat, takawan urang baik, jadi baik kena inya. Kita urang kulir mutalaah nah, kawani urang nang mutalaah, rajin kena mutalaah. Kita urang nang kulir mutalaah, kita urang rajin belajar. Tatate urang nang pangantukan, bisa mengantuk jua kena. Berpengaruh, berpengaruh. Itu bila kita handak baisi anak nang saleh tadi. Kemudian tanda kehidupan orang nang beruntung itu nang ketiga, an takuna ikhwanuhu, an takuna khulata'uhu sulaha, bahwa adalah teman sepergaulannya itu orang-orang saleh. Itu nah orang beruntung tuh. Sidin tuh banyak kenal lawan tuan guru, banyak kenal lawan para habaib. Itu tanda orang beruntung nih, Han. Itu nang alamat nang ketiga tadi. Teman-temannya, kakawanannya, papatuhannya tuh orang-orang saleh. Lawan tuan guru banyak patuh, banyak kenal. Jangan supan bailang anu tuan guru. Napa ikam kada bailang? Supan. Napa ikam kada manamui sidin? Supan. Lain supannya nih tetap. Untuk kebaikan napa disupanakan? Napa ikam kada ka majelis? Supan. Nang supan-supan tuh kau tawari, handak kawin kah? Iih, nah itu. Sudah urusan kebaikan, supan, supan, supan. Handak duit kah? Caka supan, baik ai. Ini kada handak duit, mengair jua ai jua. Kalau betamu tuan guru, betamu guru, betamu habib, supan. Aturannya Allah Ta'ala lebih supan lagi ketika kita hendak melakukan maksiat. Guru kada tahu kesalahan kita, amun kada diberitahu. Nang lebih tahu siapa? Allah. Kalau kita merasa, "Aku supan bailang lawan guru tu karena aku banyak maksiat." Ketika kita melakukan maksiat, kenapa kita kada supan Allah Ta'ala? Kenapa kita kada supan Allah Ta'ala? Sudah betamu guru supanan, Allah Ta'ala kada supan. Jangan supan. Alangkah beruntungnya kalau kita-kita ini diberi Allah patuh dengan banyak guru, banyak habib. Itu tanda, ada tanda kita ni urang nang bauntung hidup. Tapi mun kita kada bersyukur, mun kita kada bersyukur, keberuntungan tu bisa ditarik Tuhan. Nang keempat, ciri urang bauntung nitu, ayyakuna rizquhu fi baladih, bahwa rajakinya tu di negerinya haja, di banuanya haja, nyaman rajakinya, kada ngalih mancari rajaki, kada ngalih mancari duit. Nah, ini landung malam nah. Ini ulun memberi pian amalan sakira nyaman rejeki. Ini ibaratnya tu urang, ini napa urang tuh ibarat membuka rekening tuh ada napa, membuka ATM tuh napa ngarannya? Hah? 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 Nah, pin, pin. Napa? Kode. Nah, ini ada kode langit ini. Kode langit. Dari langit nih, ini anunya. Jadi pian bila catat, nah, catat, nah, mamadahi aja ini bila ada tahu, tahu lagi. Bila pian tuh sebelum membuka laci duit pian itu, atau pian handak membuat duit di laci, baca Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Tiupakan ka duit nitu buat ka laci. Kaina bila handak membuka pulang tuh, kodenya tuh baca pulang tuh, Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Insya Allah duit tuh datangan tarus tuh. Duit datangan tarus. Tapi katakan membuat duit ka laci tu baca nitu. Kaina bila membuka pulang, sebelum membuka duit tu baca pulang nitu. Ya Hannan, wahai Tuhan nang memberi berkah. Ya Mannan, wahai Tuhan nang memberi nikmat. Ya Fattah, wahai Tuhan nang membuka segala-galanya. Ya Razzaq, wahai Tuhan nang memberi rajaki. Ya Ghani, wahai Tuhan nang maha sugih. Ya Mughni, wahai Tuhan nang manyugihakan. Nah, buka lagi laci. Itu kode langit gitu. Karena ngaran Tuhan Asmaul Husna nang urusan kasugihan aja nitu. Ya Hannan, Tuhan nang maha memberi berkah, beberkah. Ya Mannan, Tuhan nang memberi nikmat, nikmat duit nih, disyukuri datang tarus kira. Ya Fattah, Tuhan nang membuka segala-galanya, termasuk urusan rezeki. Ya Razzaq, Tuhan nang memberi rezeki. Ya Ghani, Tuhan nang maha sugih. Dan bukan hanya sidin maha sugih, Ya Mughni, Tuhan nang manyugihakan. Apalah? Ya Hannan, Ya Mannan, Ya Fattah, Ya Razzaq, Ya Ghani, Ya Mughni. Mantap. Kaina bila membuka pulang, Al-Fatihah.